Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan coba mengajak teman-teman untuk melihat sebuah video, satu pernyataan dari 3 profesor sekaligus ya dari Malaysia yang mengatakan bahwasanya bahasa Melayu ini belum merdeka. Oke, pernyataan ini tentunya ada alasannya. Dan sebelum kita berkomentar, alangkah baiknya kita akan coba lihat dulu seperti apa videonya. Dan jangan lupa teman-teman bisa like dan subscribe channel ini. Langsung saja kita ke videonya. Jadi Datuk Tan Sri, panjang daripada tahun 1957 ini, ingat sehingga sekarang ini kalau kita lihat, adakah Datuk Tan Sri berpuas hati dengan penjiwaan bangsa Malaysia ni, rakyat Malaysia ni terhadap terhadap fungsi atau peranan bahasa Melayu itu sebagai pembina jati diri bangsa Malaysia? Soalan yang Doktor kemukakan ini kepada saya sudah kerap dijawab oleh orang. Sebenarnya topik ini pun, sebab kata orang, sudah lama dilalui dan dilintasi. Sudah lama ya? Semenjak Allahyarham Tan Sri Tun Nasir Ismail lagi menjadi ketua di Dewan ini, sampailah kepada Allahyarham Za'ba dan lain-lain. Soalan ini tetap menjadi soalan cepu. Tetapi Cepu masnya itu apa dah sih bahasa Malaysia? Jadi saya nak suka menjawab hal ini dalam konteks kita bertamadun pertama. Yang kedua dalam konteks kita berkerajaan. Dalam konteks kita bertamadun, saya dapati bahasa Melayu itu tak dapat diganjak lagi sebagai bahan tamadun utama. Semenjak Sriwijaya, Majapahit, semenjak kita berada di Aceh, di Sulawesi, di Sunda, di Jawa, bahasa Nusantara Melayu itulah bahasa kita. Dan manakala kita sudah menepati perkara-perkara penting dalam tamadun kita, bahasa Melayu itu dilihat sebagai satu simbol yang tak ada lukisannya. Bahasa Melayu itu adalah bahasa yang telah mencantumkan peniaga di Melaka. Bahasa Melayu itulah yang memantunkan, mengibaratkan, menselokakan dan mensyairkan segala-galanya. Dalam merdeka kita isytiharkan merdeka kita dalam bahasa Melayu. Dan lahirlah kepada perkara 152 dalam perlembagaan, dan di samping itu menyatakan kepada dunia serta Nusantara bahawa bahasa Melayu itulah bahasa komunikasi, bahasa falsafah, bahasa undang-undang dan lain-lain. Entah bagaimana, seruan-seruan seperti yang disebut oleh Allahyarham Tan Sri Said Nasir, mari kita terus perjuangkan bahasa kebangsaan. Inilah dewannya yang beliau proklamirkan itu, dan kita pergi ke Padang Merbuk sebelah sana juga memperjuangkan hal itu. Dan pada tahun 1963, semasa saya di Maktab Perguruan Bahasa, kami pun memperjuangkan sedaya upaya, debatnya, pidatonya dan segala macam program diadakan demi bahasa kebangsaan, bahasa Melayu tadi. Menjawab soalan ini, adakah kita merdeka? Pendek saya jawab, tidak. Bahasa Melayu hari ini boleh kita dikotomikan kepada dua agaknya. Satu ialah bahasa Melayu asas. Satu bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Apa sebab tak merdeka? Pertama, beribu istilah yang datang
menerusi perniagaan, menerusi interaksi, menerusi komersial dan dagangan lain, diterima masuk. Baik. Tak salah kita ambil istilah-istilah itu, tetapi bila tidak ada tapisannya, prosesnya dan juga tertibnya, maka kita jadi penutur cacar merbak. Jadi sekarang saya ingin menyebut sedikit berhubung dengan tidak merdekanya kita itu, kita sendiri telah menginggriskan nahu kita. Iya. Dan Alasannya penginggrisan ini telah berlaku dalam buku yang telah ditulis oleh pakar-pakar nahu kita. Jangan saya sebut, nanti terkilan. Pakar nahu kita telah memasukkan ke dalam buku-buku nahu bahasa Melayu. Ulas dengan lebih lanjut. Oke, teman-teman ya, memang Malaysia sudah lama ya untuk bisa membuat bahasa nasionalnya, bahasa Melayu ini menjadi bahasa yang memang benar-benar bahasa yang bisa menyatukan antara antara kaum-kaum yang ada di Malaysia dan bisa dipergunakan dengan baik ataupun sepenuhnya. Ternyata hasilnya sampai sekarang pun belum seperti yang diinginkan. Persoalan bahasa masih terus berlangsung di Malaysia karena ada satu sistem pendidikan, itu salah satunya yang membuat ataupun yang menghambat ya untuk bahasa Melayu ini bisa dipergunakan dengan baik dan selalu menginggriskan bahasa Melayu. Ini seperti apa yang dikatakan oleh profesor tadi teman-teman ya. Dan kita akan coba lanjut ya untuk bisa melihat seperti apa pernyataan-pernyataan dari para ahli bahasa di Malaysia yang lain. Apakah yang harus kita lakukan supaya semua masyarakat kita ini, terutama sekali generasi muda kita itu yang bukan penutur asli bahasa Melayu ini juga menjiwai bahasa kebangsaan itu sebagai satu daripada sekian banyak faktor penyatuan bangsa Malaysia. Silakan, Prof. Ya, tentang soalan yang ditanya itu tentang saya kira kita gagal dalam beberapa aspek pembentukan negara bangsa. Jadi kita harus akui, kita harus berjiwa besar, kita harus akui bahawa dalam usaha kita membentuk negara bangsa yakni manusia Malaysia ini, kita gagal pada beberapa aspeknya. Dan saya kira bahasa Melayu sebagai bahasa negara ini, ia adalah satu-satunya bahasa negara di dunia yang tidak diketahui dengan baik oleh warga negaranya sendiri. Dan ini cukup malang lah. Amat malang sekali kan. Tidak ada tempat lain di dunia ini di mana warga negaranya tidak mempunyai pengetahuan yang sederhana baiklah ataupun mesti nak yang baik kan terhadap bahasa negaranya. Dan saya kira kegagalan ini terletak pada kefasihan. Yakni rata-rata warga negara kita dari sektor bukan Melayu ni didapati tidak fasih berbahasa negara. Dan kalau yang fasih pun, bagi saya kefasihan itu tidak tulen sifatnya. Sebab rata-rata sektor bukan Melayu ini mempelajari bahasa Melayu atas dasar instrumental, iaitu bahasa Melayu merupakan syarat untuk lulus peperiksaan. Bahasa Melayu adalah syarat untuk mereka yang ingin bekerja di sektor swasta. Itulah sebab kegagalannya. Kalau kita lihat di Indonesia, ya mereka begitu berjaya sekali menyatu padukan warga negara yang dianggap sebagai berbeza-beza. Kalau puak peribuminya sudah ada 1,500 puak yang berbeza-beza. Jadi mereka berjaya menyatu padukan warga negara mereka melalui bahasa.
Jadi kalau kita lihat ini dalam sejauh manakah Prof melihat Ini bahasa pernyataan Melayu ini atau yang bahasa ketiga kebangsaan ya, kita itu profesor yang lain. sudah mantap ataupun sudah merdeka ke tidak dalam urus tabir negara kita ini, khususnya yang berkaitan dengan hal-hal yang berkaitan dengan politik itulah. Sebab politik ini penting, kadang-kadang penting, kadang orang kata tak penting politik ini. Itu penting sebab kuasa itu kan penting. Sumber kuasa dan sebagainya ada pada kalangan orang politik ini, terutama sekali yang memegang tampuk pemerintahan ini. Jadi bagaimanakah Prof melihatnya dari segi sudut politik nih? Adakah sudah merdeka bahasa Melayu kita? Hakikatnya harus kita akui, kita masih lagi tidak mantap dari sudut penggunaan baik dalam kerajaan maupun swasta. Dan kita juga harus akur bahawa kita mahu kehidupan yang beradab dan berbudi, dan bahasa itu tidak boleh dijual beli. Tinggi bangsa adalah kerana bahasa. Benar-benar. Dan ada ungkapan yang kerap kita dengar, yang kurik gundi, yang merah saga, yang baik budi, yang indah bahasa, lahir sebagai santapan pantun kerana ketertinggian budi dan bahasa dalam amalan kita. Dan saya percaya dalam kalangan kita hari ini, sebagaimana dinyatakan oleh Tan Sri Raisiatim tadi, ramai dalam kalangan warga Malaysia seolah malu dan segan untuk menggunakan bahasa Melayu kerana persepsi bahawa ia tidak setaraf dengan kedudukan bahasa Inggeris, bahasa-bahasa lain. Hakikatnya kita harus mengangkat bahasa Melayu sebagai bukan sekadar bahasa rasmi, bukan sekadar bahasa perpaduan, tapi itulah alat yang boleh menyatu padukan kita. Bagaimana itu sepatutnya jadikan sebagai satu bahasa pengantara, bahasa pertukaran yang memungkinkan kita terus hidup rukun, aman dan damai. Malahan kalau kita perhatikan, dalam kalangan agensi kerajaan sekalipun masih lagi menggunakan bahasa Inggeris di dalam edaran mereka, masih lagi menggunakan bahasa Inggeris di dalam mesyuarat mereka, masih lagi tersipu-sipu untuk menggunakan bahasa Melayu, seolah-olah bahasa Melayu itu akan merendahkan darjat mereka. Oke, teman-teman ya, demikian ya pernyataan dari 3 profesor dari Malaysia ini. Pada intinya alasannya pun sama ya, kenapa bahasa Melayu belum merdeka ya. Pada kenyataannya memang demikian, persoalan bahasa Melayu di Malaysia sampai sekarang pun masih banyak ya, persoalan bahasa masih terus diperdebatkan bagaimana caranya bahasa ini bisa dipergunakan dengan baik ya oleh semua warganya tanpa terkecuali, tanpa memandang kaum yang ada di Malaysia. Memang Malaysia sering gembar-gembor masalah bahasa, mengangkat isu bahasa untuk bisa menjadi bahasa antar bangsa, dan tidak jarang juga membawa penutur bahasa Indonesia. Oke, tapi kenyataannya bahasa Melayu sebagai bahasa resmi di sana masih banyak persoalannya. Demikian teman-teman penjelasan dari 3 profesor Malaysia tentang apakah bahasa Melayu sudah merdeka ataupun belum. Ternyata jawabannya tidak. Oke, silakan berikan komentar, jangan lupa like dan subscribe channel ini. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya.